mangalap boru ni rajai marga siahaan sian balige aek bolon pahopu siani sada bawa dua boru na sian boru na syakangan marhamulian tu anak ni naboru nami marmarga nainggolan sian pusuk dangarong do pedak danak jadi penguma opat halak anak na sipai dua manang anak nomor dua mangalap boru ni hula-hulai marga si bolon sian samosir di basa-basahon debataro dua anak bawa jadi penguma dua halak anak na si paitolu manang nomor tolu mangalap boru ni hula-hulai marga hutasoy sian sigupar di basa-basa debatado 5 halak danak opat may bawa sada boru anak nana papaton manang si nomor opat mangalap boru ni hula-hulai marga saragi sian raya di basa-basa debatado 5 danak boru pengmoding boru ni hula-hulai boru torok mangalap boru mamuse opurista 5 boru hite sian huta raja Salomo di basa-basa debatado 4 anak bawa 2 anak boru jadi anak nomor 5 manang sipai 5 mangalap boru ni hula-hulai marga si jabat sian pematang siantar di basa-basa debatado sada anak bawa dohot sada anak boru tungu 2 hal anak si nomor onom satu nomor walu dang dope marha sohotan boru siap kangen pe dang dope marha sohotan boru siap tudan marhamulian tu anak ni amang boru nami siregar sian sijaba di basa-basa debatado 2 anak bawa jadi penguma pinoparni amanamion anak 8 halak parumain 5 halak boru 2 halak hela sahalak pahopu godangna 20 halak jadi sudah penguma pinoparni na tua-tua namion 36 halak ia dainang boru hite nunga modding tahun 2004 jadi terima jo jujur ngoluni amanami naung jumulo moddingon amang